18. Tu me l'as promis, tu m'aimeras doucement et nous serons heureux. Ne cherche point à devancer le temps, Stegno, ne t'inquiète pas de sonder les mystères de la vie. Laisse-la te prendre et te porter là où nous allons tous. Tu me crains? C'est toi-même qu'il faut craindre, c'est toi qu'il faut réprimer, car à ton âge, l'imagination gâte les fruits les plus savoureux, appauvrit toutes les jouissances. À ton âge, on ne sait profiter de rien. On veut tout connaître, tout posséder, tout épuiser, et puis on s'étonne que les biens de l'homme soient si peu de choses, dont il faudrait s'étonner seulement du cœur de l'homme et de ses besoins. Va, crois-moi, marche doucement, savoure une à une toutes les ineffables jouissances d'un mot, d'un regard, d'une pensée, tous les riens immenses d'un amour naissant. N'étions-nous pas heureux hier sous ces zones, quand, assis l'un près de l'autre, nous sentions nos vêtements se toucher et nos regards se deviner dans l'ombre? Il faisait une nuit bien noire et pourtant je vous voyais, Stegno. Je vous voyais beau comme vous êtes et je m'imaginais que vous étiez le sylphe de ces bois, l'âme de cette brise, l'ange de cette heure mystérieuse et tendre. Avez-vous remarqué, Stegno, qu'il y a des heures où nous sommes forcés d'aimer, des heures où la poésie nous inonde, où notre cœur bat plus vite, où notre âme s'élance hors de nous et brise tous les liens de la volonté pour aller chercher une autre âme où se répandre? Combien de fois, à l'entrée de la nuit, au lever de la lune, aux premières clartés du jour, combien de fois, dans le silence de minuit ou dans cet autre silence de midi si accablant, si inquiet, si dévorant, n'ai-je pas senti mon cœur se précipiter vers un but inconnu, vers un bonheur sans forme et sans nom, qui est au ciel, qui est dans l'air, qui est partout, comme un aimant invisible, comme l'amour. Et pourtant, Stegno, ce n'est pas l'amour. Vous le croyez, vous qui ne savez rien et qui espérez tout? Moi qui sais tout, je sais qu'il y a, au-delà de l'amour, des désirs, des besoins, des espérances qui ne s'éteignent point. Sans cela, que serait l'homme? Il lui a été accordé si peu de jours pour aimer sur la terre. Mais à ces heures-là, ce que nous sentons est si vif, si puissant, que nous le répandons sur tout ce qui nous environne. À ces heures où Dieu nous possède et nous remplit, nous faisons rejaillir sur toutes ces œuvres l'éclat du rayon qui nous enveloppe. N'avez-vous jamais pleuré d'amour pour ces blanches étoiles qui sèment les voiles bleus de la nuit? Ne vous êtes-vous jamais agenouillé devant elles? Ne leur avez-vous pas tendu les bras en les appelant vos sœurs? Et puis, comme l'homme aime à concentrer ses affections, trop faible qu'il est pour les vastes sentiments, ne vous est-il point arrivé de vous passionner pour l'une d'elles? N'avez-vous pas choisi avec amour entre toutes, tantôt celle qui se levait rouge et scintillante sur les noires forêts de l'horizon, tantôt celle qui, pâle et douce, se voilait comme une vierge pudique derrière les humides reflets de la lune, tantôt ces trois sœurs également blanches, également belles, qui brillent dans un triangle mystérieux, tantôt ces deux compagnes radieuses qui dorment côte à côte dans le ciel pur, parmi les myriades de moindre gloire. Et tous ces signes cabalistiques, tous ces chiffres inconnus, tous ces caractères étranges, gigantesques, sublimes, qu'elles tracent sur nos têtes, ne vous êtes-vous pas laissé prendre à la fantaisie de les expliquer et d'y découvrir les grands mystères de notre destinée, l'âge du monde, le nom du Très-Haut,
l'avenir de l'âme? Oui, vous avez interrogé ces astres avec d'ardentes sympathies, et vous avez cru rencontrer des regards d'amour dans le tremblant éclat de leurs rayons. Vous avez cru sentir une voix qui tombait de là-haut pour vous caresser, pour vous dire « Espère, tu es venu de nous, tu reviendras vers nous. C'est moi qui suis ta patrie, c'est moi qui t'appelle, c'est moi qui te convie, c'est moi qui dois t'appartenir un jour. » L'amour, Sténio, ce n'est pas ce que vous croyez. Ce n'est pas cette violente aspiration de toutes les facultés vers un être créé. C'est l'aspiration sainte de la partie la plus éthérée de notre âme vers l'inconnu. Être borné, nous cherchons sans cesse à donner le change à ces cuisants et insatiables désirs qui nous consument. Nous leur cherchons un but autour de nous, et pauvres prodigues que nous sommes, nous parons nos périssables idoles de toutes les beautés immatérielles aperçues dans nos rêves. Les émotions des sens ne nous suffisent pas. La nature n'a rien d'assez recherché dans le trésor de ses joies naïves pour apaiser la soif de bonheur qui est en nous. Il nous faut le ciel, et nous ne l'avons pas. C'est pourquoi nous cherchons le ciel dans une créature semblable à nous, et nous dépensons pour elle toute cette haute énergie qui nous avait été donnée pour un plus noble usage. Nous refusons à Dieu le sentiment de l'adoration, sentiment qui fut mis en nous pour retourner à Dieu seul. Nous le reportons vers un être incomplet et faible qui devient le Dieu de notre culte, idolâtre. Dans la jeunesse du monde, alors que l'homme n'avait pas faussé sa nature et méconnu son propre cœur, l'amour d'un sexe pour l'autre, tel que nous le concevons aujourd'hui, n'existait pas. Le plaisir seul était un lien. La passion morale, avec ses obstacles, ses souffrances, son intensité est un mal que ces générations ont ignoré. C'est qu'alors, il y avait des dieux, et qu'aujourd'hui, il n'y en a plus. Aujourd'hui, pour les âmes poétiques, le sentiment de l'adoration entre jusque dans l'amour physique. L'étrange erreur d'une génération avide et impuissante. Aussi, quand tombe le voile divin et que la créature se montre chétive et imparfaite derrière ces nuages d'encens, derrière cette auréole d'amour, nous sommes effrayés de notre illusion. Nous en rougissons, nous renversons l'idole et nous la foulons aux pieds. Et puis, nous en cherchons une autre. Car il nous faut aimer. Et puis, nous nous trompons encore souvent, jusqu'au jour où, désabusés, éclairés, purifiés, nous abandonnons. L'espoir d'une affection durable sur la terre, et nous élevons vers Dieu l'hommage enthousiaste et pur que nous n'aurions jamais dû adresser qu'à lui.